Ua tus no kub loj lawm. Cuag tas tias tshaij nyuam xwb. Ntshe lam tseg koog npi xam pwb. Tseg koog npi. Tas li ko mas. Xij xais. Ob tug no nej tuaj txog twg tiag, peb me si a. Tsis ib tau pom dua na. Kuv tim tim noj xwb xwb na. Txog kua lawm tau nyiaj xwb na. Nrau kom muaj yeej kiag na. Nrau kiag xwb. Nrau xwb xwb. Nrau xwb xwb na. Nrau na. Ntau, li tus ntxhom peb nej pab, me daj koj txhob tig li koj mas koj tsis tau vau dua xyov. Nyiam nyob nyiam, ces nyiam nyob nyiam. Qhov no tog tog. Tus tim koj tsis muab, muab tus daj no mas. Tus daj nyob twj ywm, tus daj twb tsis. Zias kiag, zias kiag nws daj los na. Cub kiag daj los. Cub kiag, cub kiag, cub kiag. Tso, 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 tso na. Tso hlua, tso hlua, txhob tsem hlua li tsis zoo na. Txhob tsem hlua. Kub ntshis kub, ntshis kub ntshis lus. Kub ntshis. Qhov no ntag, qhov no ntag neb hais li, los txiv haj plaub txhab li pab, los txiv tsis txhab li tsis pub. Ua tiag dab. Liab no nyas nkaus. Cov nyuj ntxhais mas sab lawm. Kub tiv lawm tus dab tau. Koj noj tsoom nyuj tus twg? Cov puav, ib puas xwb las. Puas no tsis ntshai. Ntaus pob tw lawm hab los. Tau ob puas. Ob puas. Dab teb. Ntau yog koj swb no mas mus nram uas mus tub ya no. Mus ntshiab kua zaub. Koj txhob plaub peg ya plaub peg. Ua tiag mas sib zog mas. Tshob kiag pem koj no mas no nkaus kwv no mas. Ua zog. Ncawv, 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 ncawv. Tau chaw lawm. Koj tsis tau tsawv tes koj txhob khiav. Nyuam tiag. Ntaus no xwb, ntxhi tus niag tsis. Txuas kiag tau kub lawm, yus muaj yus qhov haib haib. Yus txhob hais tias zaub yam thaum yus nta tas lawm mus ua yus ntsej muag lwj tag os. Tuaj yus tej yus chaw lawm ua tiag ntag. Tuaj yus tej yus chaw lawm nyob saum qaum tsev xwb tsis ntshai. Txhob tsam kawm ntxiag koj tus nyuj ib tug ntshai Hmoob txhob muab pa ua, nws mam mam ua nws xwb. Mam mam, txhob thim kiag. Ua tsam kuv txheem kuv tas. Nyob kam lawm nws ntshai kub nte lawm thiab. Saib mas saib ua nyuam deb. Yus lam ntsia nyuj pob tw ntsia koj. Thaum no tus daj thaub thaub lawm. Tso xim, tso nws twb nws poob kub xwb mas xwb. Thaj tes nws raus tsis mas tus daj khiav tus dub khiav seb. Yog xwb. Yog xwb. Ua zoo tsis tau to kiag na. Sawv daws noj ib leeg 10 tsom xwb tshee. Tes twb tuaj tsis tshee maiv tas. Lam tig tib koj. Tsis yog coj me coj tsheb tuaj ze ze los. Tim, ob nta tau kho kho xwb. Muaj zav dim pab. Ua yog twb 10 feeb lawm, yus twb khaws ciaj ntxov lawm tes twb noj feeb os. Sawv lawm cov twb noj feeb. Kuv hais cov nws 6 feeb xwb mas tuag tas tas. Cov 10 feeb koj twb tsis muaj siab. 10 feeb twb poob. Twb 10 feeb lawm, 10 feeb leej a. Tus liab mas, tus txho mas, tus txho to ntau nej ntshe li to ntau tsob pum ntes kiag to ntau tsob pum. Tus dub dab liab, liab daug mas koj twb to mas to tsawv. Tus loj daug ntawd no tuaj nws tshaj lawm. Lub tshaj ne ntsawv ib zaug. Me liab koj tsis yog tias npuab tau sib zog mas. Mam mam yus mam mam ua no nws muaj siab. Sib zog thaum no yus ua mus ntag yawm lub me qis qis mus xwb. Me liab cus qis qis ncaws ua na. No lawv tuaj tej chaw xwb tau tej qhov. Tej qhov mus nti txhob ntshai ntawm me liab. Tej nyuam cov mov tej tau pum na. Muaj lwj nplua liam. Tsis yog tej los ua rau muaj li. Me liab. Me liab, koj nco ntsoov hais tias ho noj koj tshab. Tshab tshab nyiag lawm. Thab kiag nyob tus me liab, tus qis qis. Tshoob los. Tau nyob no zoo saib. Khov ne. Tawv koj tsis tawv mas nqa li. Ntshai koj. Tas zog thiab swb txiaj twb ua rau. Ntaiv khov kho me tub. Paub lawm mus xav yeej li tso yus lauj. Tsev zoo. Tsis pub dim na, dim tas ntsia ntsia xav. 14 fiab, 15 fiab. Nyob kais, twb kais tau 7 feeb mas. 15 fiab. Nyuj mus deb thab nrau na yog thaj tiag. Kuv zam mus nrau, yog xuas tus kab nrau 14 fiab yog. Tub tsaug. Tub nyob tsaug. Txiv Paj Yob tus chob ib lub lub tib chob xwb nws tsis nyob lawm. Mas mas tsuag zog, mas mas tsuag zog. Me me mas ua mus. Tus daj thaiv na. Nyuj ntshai mas yog ntxhais teem puag ne ntshai. Tsis paub kub mas yog thaiv thiab. Tus liaj nyiam lub nws khiav tau mus mov na yom. Tsis paub kub. Tus nyuj txuas zoo. Koj cov kub nyob tim Nplog mas tub. Lawv hais tias eb thaub kuv na, koj tsis nco koj lub kawg kawg las me liab doog doog a. Yog. Pluas loj lawm koj siab tus tus. Pluas loj lawm koj tsis rau kuv li. Ob niam tus nrau li xwb tsis paub koj. Koj noj tus twg lawm? Koj noj tus twg? Koj noj ob tug xwb las? Ntuj, 17 fiab tiag. 17 fiab lawm. Neb ua tso tim ntshaw no xwb. Neb mam he nrau ib qho cawm dab tag lauj. Paub li tias nrau li xwb puas tag rau nram kev tsheb tag. Yog tus peb tus qhov choj tsis txhob xav. Tus lub ntawd tsis txuag zog no, ib yam tus daj, tus daj txuag zog. Tus daj ntse os. Tus daj ib yam thab thab nws txuag zog mas tab sis nyob li tus dub muaj, nyob li tus dub muaj siab na. Thab li nws muaj siab na. Nws muaj siab na. 19 fiab nyob na. Cov tus twg noj fiab, koj veb txhob ua qhov dog dig koj veb. Nplom nplom twv koj mus kiag xav. Mus na, mus kiag na. Ob tug no tsis yam tsis mus no. Twb tsis muaj siab nrog. Pheej ua nag mob loj lawm zog tag kiag xwb. Neb nyuam nyuam qis mas neb. Koj nyob qhov ntawm koj los txhob tig. Ua si thiab, ua si thiab, ua si thiab, ua si. Ua cas tes ntej los ntshav loj tiag yog. Kwv nqa hlo yog chob, luag tib nqa hlo kwv kiag li. Kub ntub ntub xwb no tsev muab tus tis tsaug ntshav tag. Ua 20 fiab kiag lauj, cov niam no 5 fiab os. Mam txuas zov, mam txuas zov mam ua. Lawv tsis luab zov ntag yus mam mam ua. Pheej taub li tus liab muaj siab na. Mob loj thaum liab mob os. Hav mob ka. Yus lias tsaug tej qhov yus tej qhov no yog tej qhov no peb nyuj Hmoob mas thiab lawm. Nyuj Hmoob mas thaum lub caj dab tau tas lawm mas nyuj Hmoob tsis tau Hmoob. Cov nyuj mas Hmoob ka yog ho tso hauv qab kub xwb haj tawm saib. Neb sib mas sib sai kuv maj mus tsev mas tsis mloog kuv os. Yog dua kuv thib ib kuv hais mas cheem nyiaj nyob nyiaj txawm lawm. Sab nyuj lawm. Tub nce 21 feeb no mas. Kuv txhob poob nyiaj kuv. Tsis hauj lwm. Koj tus dab sib thawb thawb tus liab sib muaj muaj siab lawm. Thawb thawb li tes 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 xwb. Tus liab sib muaj muaj siab os. Ua si thiab, ua si thiab, ua si liab, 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 ua si liab. Ua si liab. Los tias kuv tuaj kuv siab thiab kuv tsis tau qis. Koj li koj caw no mas liab, tsis paub cov qab kuj tsais las. Siab yus paub yus nyuj lam yus ua yus siab thiab. Yus paub yus nyuj lam siab ua tiag. Siab yus los tus tsis nyuj lam yus. Los tau kev tab khuab zog no. Ua yog.